Hein? Ayo papa, li rele sa limier la, li. Hein? Ayo, ankor gaspiyaz, ankor gaspiyaz. Ayo. Denisha? Kot to ete? Pa kone mwa, mo krwar dan salon. Me twa ki to pe fer? To lor televizion, to lor Mac, to lor portab? Konbien fwa inn dir zot, aret gaspiy kouran koumsa? Get sa bil la, konbien vini? Omwin tengn televizion la, si to pa pe gete. Bizin tengn sa la? Me kan to fer sa, get bouton rouz la, ou krwar alime, li manz kouran sa bouton rouz la. Ou bizin tengn take la. Konbien fwa pou koz ar zot? Ya! Neha? Neha? Wi. Tengn sa, mo bizin koz ar twa la. Mo get bil kouran la. To pe get sa konbien sel vini ar mwa la? Nana. Me sak mwa li pe pli ogmante, Neha. Nana. Be, mo fek rod twa antie lakaz, mo rod dan tou lasam. To'nn les tou lalimier alime, Neha. Get vantilater alime, lalimier alime. Sa ki de sa? Mo pe ekout sante. Be aspirater alime, to pe ekout sante. Laport ouver, to pa pe gagn ler. Ek la mo pas kot masinn lave la. Linz la fini lave, me to pa'nn tengn take la. 10 fwa mo'nn dir twa, kan to'nn fini, to tengn take la, to debrans li. Me to pa konpran. Oubliye, Raj. Ki, konbien zafer to oubliye? Konbien fwa mo'nn koz ar twa? Imazinn twa, pa ti ena sa masinn lave la. Ki to ti pou fer? Ayo, li les tou alime. Neha? Wi, mo vini la. Neha, to les frizider ouver, radio pe zwe, boulwar alime. Mo seri ki panse. Me la to gaspiy kouran? Mo oubliye, mo ti pe vini mem la. Imazinn twa, pa ti ena sa boulwar la, ki to ti pou fer? Anfin, sa mwa la, mo'nn resi ekonomiz inpe. Osi parey, si ou nek fer 2 minit letour dan ou lakaz, ou pou remarke komie kouran pe gaspiye. Touletan, unplug zot bann kab ek pa les lalimier alime. Sa pou ed zot ekonomiz boukou emision carbon dioxide par an. Pa bliye, touzour switch off and unplug.